الحمد لله، الحمد لله جامع الناس ليوم لا ريب فيه، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. اتقوا الله عز وجل واعلموا أن الموت العلماء النقصان، والبقاء لله واحد القهار. عباد الله، أيها المسلمون، إخوة الإيمان، إنه من أليم الحسن والأسى السديد أن تلقينا جميع نحن وإياكم نبأ وفاة زعيم المسلمين من زعماء المسلمين في سيسي، وإمامنا كبير وأستاذنا المعروف لدينا جميعا، ألا وهو إمامنا وأستاذنا وشيخنا المرحوم الهاج خالد قند، الذي لا يخفى على أحد النفتات من كل ميدان من ميادين الإسلام. فقد وعقده المنية في داره يوم الاثنين موافق 30 شعبان 1442. أفسدت المسلمين في سيس عالما من علمائنا، عالما ربانية وإمام المجاهد. عباد الله، إن العلماء في الأمة لهم منزلة عظيم ورتبة كبير، فهم ورثة الأنبياء ومسابه الدجاج، وهم على أمناء يعلمون الناس شريعة الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويرفعون عنهم الجهل والظلوم. أفعالهم في الناس مشهودة، وأقوالهم من القرآن والحديث المأخوذ، يبينون للناس ما خفي عليهم من أمور دينهم، ويدعونهم إلى الصراط العزيز، ويوضحون لهم الحلال والحرام، وهم أهل خشية ورجوع. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وكفى بالموت أيها المسلمون وائزة للإنسان، وهو دائما وأبدا يأتي الإنسان بغتة، وليس للموت سن معين، بل يموت كبير سن كما يموت صغير سن، ويموت رجلا كما تموت مرأة. لذا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واستعداد للموت في كل لحظة بتوبة نصوحا وعمل صالح، والخدود من حقوق العبادة ورد المظالم، فقبل استعداد للموت والوقوف بين يد الله تعالى. وبهذا مناسبة نرفع التعزية باسمي وباسم أئمة والدعاء والشيوخ إلى جميع المسلمين والمسلمات في سيزي، ومنه إلى أسرته وجيران. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمده في رحمته، وأن يجزيه في الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه، إنه هو الغفور الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، pẽgr be ne Wẽnnaam, pẽgr sõmba ne Wẽn, Wẽnna maan tɩ rẽ wẽn pẽgdba, Wẽnna wilgr pɛgem ning sẽn sõm ne Wẽnnaam n tã Wẽnnaam daab. جامع الناس ليوم لا ريب فيه. Wẽnnaam la naab ning sẽn na n tigim bõn-naan sã gill fãa ra ning n daar sik sẽn ka be tɩ na n yãlsa beene. Wẽnnaam na n tigsa tõnd gill fãa zãn kɛp n rẽenem dãmb sẽn deng taoore la y yaoolem dalsem na na n yi dũni n kẽng alkiyam. Wẽnnaam na n tigma yãmb daar n kãng raare ra ninga sik sẽn ka be tɩ d fãa zãn kɛp na n tigma be. Wẽnna tigm tigm sõngo. يوم يفر المرء من أخيه. Baraara yaa ra ning n daare ãdem-bii wo ãdem-biiga maa yõor wo yõor sẽn na n zoe n basa ma-biiga وأمه وأبيه la a zoe n bas ma la a zoe n bas saamba وصاحبته وبنيه. Baraara na n zoe n basd paaba la d zoe n basd koamba. Yaa kom dibli tɩ d zoe n basba, yaa kom puulme tɩ d zoe n basba, yaa dũni ka la tar taab gĩnd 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 tɩ yõ ya mam ba, yõ ya mam ma, yõ mam biiga, yõ ya m paga tɩ tar gĩnd gĩnd neba. Alkiyom daara ra ning n daar b sẽn na n tigim neba bɩ ka na n soka ba yelbe, ba ka na n sok bii yelbe, ba ka na n soka sɩd yelbe, sɩd me ka na n soka bii yelbe. Yaa ra ning n daar ninga fãa zãn kɛb sẽn na n baood y menga tɩ y tooka be ne ned baa ye. Wẽna yolsd baraare. ونشهد أن لا إله إلا الله. Sã n woto wa tɩ n na n taa maan kõ sɩda soab sẽn na n tũun tɩlg dũni ka la alkiyam maa soab sẽn na n tũun paam n põs baraar ka be illa Wẽnnaam وحده لا شريك له. Wẽnnaam yaa ye tãa zab lagm n taare. Wẽnna maan d gũudum ne lagm n taare. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. La leb n na n taab yaa sẽn leb n kõ sɩda sẽn yʋ soab yʋʋr sẽn boond tɩ Mohamad b yaa Wẽnnaam yam, yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma tɩ b tʋmsa tõnd nengẽ. Wẽnna kɩta tõnd tʋʋmã nafdo. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Sã woto m sao Wẽnna tõnd kota yãmb Wẽnnaam tɩ y pʋʋs nabiyaam la tɩ ala yolsa la maan albarak neb zak rãmb la b sahaabse ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. La ned woo ned sẽn wa n dɩk vũun kãngã maana tʋʋm n pʋgẽ ne pʋ-peelem hal n tẽg n tãara ning n daare sẽn na n sɛg Wẽnnaam. أما بعد. Gom kãngã loor poorẽ, أيها المسلمون, yaa yãmb lislaam zãma, yaa yãmb arzũm pʋʋsdba, أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Mam sagn na yãmb la m sagn n menga, mam sagn na m meng la m sagn yãmb tɩ d zoe Wẽnnaam. Sã n zoeta Wẽnnaam bɩ d paam wẽn-zoɛɛga, sã n mi tɩ d tʋʋmã pʋgã wẽn-zoɛɛg ka be be, bɩ d pĩis n bao wẽn-zoɛɛgã n paam n zoe Wẽnnaam, tɩ d sã n zoet Wẽnnaam la Wẽnnaam sẽn yolsd tũudmã yɛl tɩ yaa yol-yo tɩ tũudẽ. La d sã n kɩɩ Wẽnnaam bal n yet tɩ d ka zoet Wẽnnaam na n tʋmd sẽn dat la Wẽnnaam me sẽn kẽngd yɛla tɩ yaa dɛg-dɛgd yĩnga. Wẽnna zãag ne rẽ. اتقوا الله عز وجل. Sã woto zoe Wẽnnaam, Wẽnnaam nam zɩsa, Wẽnnaam nam wagam. واعلموا أن موت العلماء نقصان. La d na n taam n bãng tɩ muɩm tɩrsa, muɩm bɛd-bɛda, muɩm tɩrsa kũum tõnd sʋka nebã n yɩ tɩ tõnd sʋk n loogd Wẽnnaam nengẽ tɩ yaa muɩm bɛd-bɛd, yaa muɩm tɩrsa نقصان. Ad yaa dĩinã boogre, yaa dĩinã boogre. La yãmb sẽn zĩ tɩ muɩm bɛda tar loore, tɩ muɩm tɩrsa tar loore, tɩ nimam bɛda loore, yaa dĩinã boogre, yaa lislaoongã boogre. والبقاء لله الواحد القهار. Sẽn na n kella yaa Wẽnnaamã ye tãa sẽn yaa modg n naaba modgd d gill fãa zãn kɛpɩ tɩ n na n yɩ dũni kãngã zug n kẽng alkiyama. عباد الله, sã n woto yaa Wẽnnaam yemse, أيها المسلمون, yaa yãmba lislaam zãma, إخوة الإيمان, yaa neb nimsã n kõb sɩd ne Wẽnde, yaa d ma-bii nimsã n kõb sɩd ne Wẽnde, إنه من أليم الحزن والأسى الشديد. Yaa d bãng tɩ yaa sũ-sãam sẽn ta tɛkẽ la pa n yẽg sẽn ta tɛkẽ أن تلاقينا جميعا نحن وإياكم n wa n ling tõnd gill fãa la a ling yãmb gill fãa na وفاة زعيم المسلمين ne lislaamã pʋgẽ nin-zoesg n yɩd pʋgẽ, ne lislaamã pʋgẽ nin-kãseng n yɩd pʋgẽ من زعماء المسلمين في سيس. Yaa lislaamã, yaa sɩɩs n lislaamã, lislaam nimsã sẽn be b sɩɩsẽ, yaa bãmb pʋgẽ nin-wagle, yaa bãmb pʋgẽ nin-zʋsgo, yaa bãmb pʋgẽ karen-saam kãsenga n yɩ pʋgẽ n kẽ Wẽnnaam nengẽ وإمامنا الكبير yaa d limam kãsenga وأستاذنا yaa d karen-saam kãsenga المعروف لدينا جميعا yaa d gill fãa zãn kɛb sẽn miba, yaa d gill fãa zãn kɛb sẽn mim ألا وهو إمامنا. D sãn ka mi bɩ d bãng tɩ yaa d limama وأستاذنا la d karen-saam kãsenga وشيخنا la d nin-kẽem sõnga المرحوم Alhaji Khalid Kɔnda. D sãn ka mi bɩ d bãng tɩ yaa Wẽnnaam yolsg n na n siga sab zugu, yaa Wẽnnaam yolsg n bɩ sab zugu b sẽn boond tɩ Alhaji Khalid Kɔn. Yaa Alhaji Khalid Kɔn yaa tõnd karen-saam kãsenga sẽn yaa limam kãsenga sẽn yaa. Nikim kãnga yaa ne Wẽnnaam dĩinã teelgo الذي لا يخفى على أحد نفتات في كل ميدان من ميادين الإسلام. Alaji Halid Kwan tõnd gil fãa n kɛb d seedame tɩ ka lil tõnd ne Alaji Halid n tar nidg pãnga lis-laoongã dĩinã pʋga. B tara lidg pãng lis-laoongã dĩinã pʋga sẽn wa n tɩ n yaa zĩig ning n gil fãa. Alaji Halid Kwan b yaa nidg pãng soaba n yaa ne Wẽnnaam dĩinã teelgo la b yaa ne dĩinã tʋʋma ned gil fãa n kɛb tʋʋma. B reega gil fãa n kɛp n tʋke n malg tõnd gil fãa n kɛb yɛla n led d fut dãmb n kõ todo n lugd zulg rãmb n kõ todo n yẽ ned doo maalgo n yẽ ned kũu rãmb soolgo. Yaa Halid Kwan kãnga n yɩɩd sʋk n kẽ Wẽnnaam nengẽ. Bãmb me basa dũni n yɩ dũni n pʋʋs dũni wẽna wat ne pʋʋs tõnd gil fãa n kɛb wẽna wat ne kõn la yẽba sãn ka alkiyom daare. فقد وقعته المنية في داره يوم الاثنين. Hũmã wa n dɩk b la b zakẽ wã, hũmã wa n ling b lame n dɩk b zakẽ wã raar ning n daar sẽn bool tɩ tẽne wã raare, tẽne wã raar la kũmã wa n dɩk-ba موافق 30 شعبان yaa saabã kiuga rãmb pɩɩta no-loeer be tɩ been yĩnga la kũmã wa n dɩk Alaji Halil Kwan n dɩk limam Kwan n loom n bas b zak rãmba la baa b pagba la baa b koamba baa buud gilli baa lislaamã gilli. B malgda b kãn yãmb kõn le paam b malgd ye. B tʋʋm sõng b na n be yãmb sʋk n tʋm ne la b teed yãmb tɩ y tʋm ne la b gɩdgd yãmb ne tʋʋm bee tʋʋma y ka na n le paam b yɛse. Y ra n nong b lame wo y ka nong b wo. Alaji Halid Kwan loogame, b looga ne b tʋʋm sõma, b looga ne b tʋʋm sõma gilli. Yãmb me dɩk b sɩfa b n sɩfd b tʋʋm sõma wã la b sɩfd b maan sugr yĩnga la b sɩɩd b tʋʋm ne yĩnga la b sɩɩd b nidg pãng yĩng dĩinã pʋga. Yãmb me rɩk ne y maan y tʋʋma, yãmb me rɩk ne y maan y tʋʋm sõngo tɩ y sã loore bɩ pẽgd yãmb me sẽn tʋme la y ra zĩmba tɩ limam loo tɩ yãmb lebg tʋʋm wẽs rãmba, lebg sãamneb rãmba, lebg ween taab rãmba na n vu beem n kõ taaba na n zab taaba. Yẽ ka tar yõod ye. Lis-laoongã ratame tɩ ne yãmb tɩ yɩ sugr dãmba la yɩ nin-bãn-zoet rãmba la y na taab n tʋm dĩinã tʋʋma ka ninga fãa na n yɛlg yõ n yet mam tõe n tʋma woto mam tooka be ne a zaala mam tʋmdame sẽn dat ka yẽ la lis-laoongã ye. Lis-laoongã yãmb nan na taab n sak Wẽnnaam sẽn sagl yãmb la nabiyaamã n sagl yãmb tɩ y gãd ne n tʋm ne pãn-tõog tɛka yẽ la na n paam yõ dũnika la reb n paam põsg alkiyom daare wẽna yolg alkiyom daare. أفسدت المسلمين sɩɩsẽ yaa sẽn zeme ne saabãna kiuurã n pɩɩta yaa nabiyaam sẽn yi mak n kẽng Mandĩin yʋʋm 344 n zeme le 12 avril 2021 la sɩɩs n dãmb kong yã la d gil fãa n kong yã d karen-sãam kãsengã عالما من علمائنا Alaji Khalid Kwan b yɩ bãngd sẽn yɩ tõnd bãngdbã pʋse عالما ربانيا b yaa bãngd sẽn dag n wa wubd bãngda n wubd nebã gil fãa n wubd tõnd neb sugri n wubd tõnd ned batlo n wubd tõnd ned maan neere n wubd tʋm ne tʋʋm sõma. Alaji Khalid Kwan dag n yaa wubda n wubd tõnd gil fãa. Rũnnã tɛgd kõn le paam b wubra ye ka le paam b teesgã kõn le paam b tʋʋm neera ye. وإمام المجاهد b yɩɩme me ya imam n dag n yaa nidg pãnga nidgd pãng ne dĩinã tʋʋma yõng la wẽndg fãa. Alaji Khalid Kwan dag n ka gɩ ned tɩ b nidgrã pãng ne dĩinã tʋʋma. عباد الله sã woto yaa Wẽnnaam yemse إن العلماء d bãng tɩ d moẽmma d bãng tɩ moẽm tɩrs-tɩrsã bãng tɩsr rãmbã yaa moẽm tɩrsã la n gomna ka moẽm faad nim sãn saad nees koremdo saad nees korok n neb saad n bir neb zug saad n wẽnd neb n dɩt wã ka bãmb dãmb sã mi n gom moẽm goam bɩ yãmb yiis y meng be tɩ yaa moẽm nim sãn yaa moẽm tɩrsa moẽm nim sãn yaa ne Wẽnnaam dĩinã tʋʋma la b yaa ne nabiyaam sũnna tʋʋma yaa moẽm bãmb la sẽn gomna. D bãng tɩ moẽm bãmba في الأمة له منزلة عظيم zãma pʋga b tara yɛlsg zĩig sẽn zɩɩse b yaa darga zĩig sẽn zɩɩs b zĩig zãma pʋga b tara darga sẽn zɩɩs ورتبة كبيرة b leb n tara darga n yaa darga kãng tõnd pʋgẽ. فهم ورثة الأنبياء ad yaa moẽm tɩrs bãmba bãmb n dɩk nabiyaam dãmbã faado. D sã n zĩig tɩ b rɩka nabiyaam dãmb faad ka ligd la nabiyaam dãmbã bas n loog ka zɛk la bas n loog tɩ y na n yẽneg n fãa n zɩ taab n pãb taab n wʋk n sʋye yaa nabiyaam dãmbã sẽn yɛs ne Wẽnnaam dĩinã n tagl taas dĩinã to-to. La b wilgd dĩinã to-to, la b gɩdgd b zoe n bas lagm n taar ne Wẽnnaam. Yaa faad kãng la muɩɩm tɩ Zamerikre. Bãmb rɩk n tʋm b pãn-tõog tɛka n gɩdg tõnd ne tʋʋm-beed tʋʋma, la b sag tõnd ne tũudum wẽd wɩsgd meng n tũ Wẽnnaam. Bãmb dãmb n dɩk nabiyaam dãmb faado masabil duja wẽmã leb n yaa fitla n wilgd yõn lik pʋga n wilg tõnd vẽenem tɩ tũudẽ del wẽm. Bãmb sã loor n bas tõnd wĩndgame tɩ na yɩ lika dĩinã, na yɩ lik nedo tɩ lebg bablgo, lebg nin-bãaneg nedo. Wẽnna led sẽn led sõngo wa hum ala umana leb n yaa wẽem tɩrsa, yaa wẽem bɛd-bɛda. Bãmb n yaa tõnd basem yam dãmba, bãmb yaa tõnd basem yam dãmba, yaa tõnd pʋ-peelem dãmba. Tõnd me rɩk n maan d wasb yam, la d rɩk n maan pʋ-peelem dãmba, la ra yet n zĩim bal n tʋʋdba tɩ b yaa zãmb dãmba, b yaa bʋ-lik rãmba. Ad b sã n loog n basd la d na n bãng tɩ bãmb man dag yaa tõnd se teeze, bãmb man dag n yaa tõnd pʋ-peelem dãmba, bãmb man dag n yaa tõnd basem.